If you want to sound like someone who works or studies in a French-speaking environment, I got you. Today I'm teaching you how to say something that gives educated, smart vibes. I feel like it's one of those things, if you add to the sentence, it just makes you sound educated and smart. Dans le cadre de. Dans le cadre de. So the literal translation of this is in the frame of. But clearly, we're not talking about picture frames or anything like that. This can mean any of the following: as part of, in the context of, within the framework of. If this is not making any sense at this point, please don't worry because I'm going to show you how to say this in context. I'm going to be providing you a few examples, and with that, you will understand how to use it and what it means. Dans le cadre de can be used a lot when you're talking about things in an academic setting. The most common way this is said is dans le cadre de mes études. Dans le cadre de mes études. Dans le cadre de mes études, j'ai fait un stage en France. Dans le cadre de mes études, j'ai fait un stage en France. Dans le cadre de mes études, j'ai participé à un échange universitaire au Québec. Dans le cadre de mes études, j'ai participé à un échange universitaire au Québec. Nous avons fait cette recherche dans le cadre d'un cours de sociolinguistique. Nous avons fait cette recherche dans le cadre d'un cours de sociolinguistique. Dans le cadre de mon doctorat, je participe à plusieurs conférences internationales. Dans le cadre de mon doctorat, je participe à plusieurs conférences internationales. In all of these examples thus far, it has meant as part of a program, as part of your degree, as part of, very much used in an academic setting or context. Now, if your school celebrates la semaine de la francophonie, this one is for you. Nous organisons cet atelier dans le cadre de la semaine de la francophonie. Nous organisons cet atelier dans le cadre de la semaine de la francophonie. Nous organisons cet atelier dans le cadre de la semaine de la francophonie. Dans le cadre de is also used a lot in a business or corporate setting. Here are a few examples on how we can demonstrate how amazing you are at French in a work environment. Il a été recruté dans le cadre d'un nouveau projet. Il a été recruté dans le cadre d'un nouveau projet. Dans le cadre de ton emploi, tu auras plusieurs formations. Dans le cadre de ton emploi, tu auras plusieurs formations. Lastly, dans le cadre de is used a lot when you're talking about legal matters, like legal or administrative matters. Let's just dive straight into the examples. Cette décision a été prise dans le cadre de la loi. Cette décision a été prise dans le cadre de la loi. Now, we're gonna go up a level. Are you ready? Ce projet s'inscrit dans le cadre du plan de développement durable. Ce projet s'inscrit dans le cadre du plan de développement durable. For the more intermediate advanced learners, s'inscrire in this sentence does not mean to register. Because usually when you hear s'inscrire, it means usually register. But in this case, it has a more figurative meaning and it means to be part of, to fit into, or to align with something. Also, just a little pronunciation tip. A lot of people mispronounce this word. A lot of people say développement, but actually the pronunciation is développement. Repeat after me. Développement. Développement. It's not development, it's développement. So that E right there, you got to watch out for that E. It's not how you say it in the English word of develop. Let's use that verb s'inscrire again so that you fully understand what it means. Cette initiative s'inscrit dans le cadre de la lutte contre le changement climatique.
Cette initiative s'inscrit dans le cadre de la lutte contre le changement climatique. And there we have it. You sound really smart at work because your French is so awesome because you're using dans le cadre de. Boom. Et voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Merci d'être là. Si vous avez appris quelque chose, n'hésitez pas à vous abonner. Merci encore une fois et à la prochaine.